Halo, tamang. Ini dong pung makanang kaya biasa lai su mulai datang. Se tau apa? Sayur manta, to? Deng Tesa bilang biasa sayur manta, akang sudah ini. Ini akang seng parna lapas dari katong par makang ini. Deng jeruk, lemon ini deng Tesa bilang di luar kuning, di dalam jua kuning itu. Deng roti lapis. Aduh, macam-macam. Deng tomat antero-antero. Ini katong talang tagae di tenggorokan ini langsung mampus jua. Deng minuman, akang kaya di Indonesia kaya masih macam apa, Yakult bagitu, cuma di sini Vita Yogo ka apa barang ka. Deng ini dong pung makanan apa seng tau lai. Nah, ini dia pung, kaya dia pung apa, saos bagitu deng. Ini akang semacam akang pung saos bagitu. Nanti roti colo akang ka bawa situ, la makang. Deng ini dong kasi apa lai, biskuit kapa barang ka. Seng tau akang pung nama ini apa, deng bahasa Korea lai deng akang la tinggal katorang cuman tau ini akang pung nama biskuit sudah ka bawa. Nah, deng ini keju. Cuma seng tau tulisannya apa ini. Maksudnya, aku relakan semua yang terjadi. Aku tak tahu bahasa Korea. Deng pisang dong potong. Beta bilang, apa salahnya pisang ini antero, malaikat potong. Katong dari kampong ini makang di atas piring Gunung Semeru. Di sini dong kasi katong makanang bagini. Katong mo manangis. Deng kaya biasa, sendok, garpu ka forok ka apa barang ini, plastik. Deng sendok plastik satu lai, apa barang namanya ini. Jadi katorang makang pagi dolo. Seng tau biking akang bagimana e. Cara makannya bagimana lai ini. Katong pusing. Nah, bagini boleh supaya dapa lia beta pung muka itam ini jelas. To, tamang. Yang pertama katong makang apa dolo? Sebelum katong makang, katong minum Vita Yogo dolo. Ini cara makannya bagimana lai? Coba beta biking akang dolo. Katong biking iko katong pung mau saja. Seng usah pusing. Seng tau dong buka akang bagimana, barang ini sampe katong pusing deng akang. Hi. Ini cara buka bagimana e? Ih, susah ini ka. Ih, beta pasti buka barang ini sapu susah jua. Ada harus susah memang karna di tampa buka bukan di situ, sabala sini. Aduh, hal talalu banya lai jadi susah. Keju par katong goso-goso dia di atas ini sudah. Ini batul ka seng katong bala ka bawa. Iko katong pung mau. Iko ale pung mau. Anjir. To, kalo su pasang keju bagini sadiki, ambil sayur manta ini, taru akang di atas sadiki sudah bagini. Mau batul ka salah ka bala, bos. Mau banar deng salah urusan kedua. Tinggal lapis dia bagini sadiki. Aduh. Colo dia di akang pung soda internasional kapa barang e. La makang akang, bismillah. Mama e. Akang pung rasa seng sama deng beta pung sagu di kampung sana. Tapi beta bicara ini tapi, sagu lebih enak daripada dong pung barang ini. Samua manta ale. Ini beta pung mulu karing-karing ini karna talalu dingin jadi mulu sampe karing-karing bagini. Aer lai tulisang Korea. Cuma beta seng tau akang pung nama apa. Bilang saja air mineral di Korea. Itu sa, baca akang bagitu sa. Supaya jang ambil pusing. Ka bagimana? Bagitu sa. Seng tau mo makan apa lai, beta su pastiu. Beta mo makan lemon sa. Dong pung roti ini beta simpan akang dolo. Beta su tar bisa lanjut lai. Oke. Bagitu jo.